Selamat datang, selamat di hari Minggu Mahita, selamat beribadah. Tapa sonang marohata, asa tapuka parmingguota. Marende hita sian buku ende nomor tolu ayat sada 1 ayat tolu. Puji Jehovah, pujiku, puji para dewa kami, tagaso sudah dopi, nak puji aku bangsa. Situ pada kita dipe, iko dipuji sasuri. Haleluya, haleluya. Tubuh dijolma jalanamu tanoi, tahi-tahi napelang mojang, molo dibunuh tanoi, dan jolma sasonang lagi. Debatado apusaki, haleluya, haleluya. Martua halakna diundingan, ni debatata ubai, akanaho marhapun Sion, di Jesus Kristus Tuhan molo debatak donganmu, dan adom hurang tuamu. Haleluya, haleluya. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso na sodaulat roha. Sai palua maau sian bawa siulahon si paoto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo oku.
Tongos mahati loronmu dohot hati goranmu. Akan nama nogu au. Pataru au tu dolog ni habadionmu. Dohot tu ingananmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu pardomuon jolma dohot debata. Hupuji hami goarmi jala hudok hami mauliate tuho alani saluhut nabi naheni. Patupahon hangoluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong nati naonmu dohot hama matem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporseon nasitong. Jala asa maroha haholongan hami. Uhud mandok mau liate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus. Diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluturia. Naung tinobusmu marhite-hite mudar nabadiai. Olat nion rodi saleleng-lelengna. Amen. Nangihutono nami napinati kolmi nagpasenigo nami sogoni rohami ope o Tuhan nami tupahi hatami masuk terang nami bagian madisi. Tatangi honma patik ni debata. Ima patik napar jolo dohot sahat tu patik paupaton. Patik parjolo. Au do Jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek. Na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sombawon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna. Ai ona huhum do sogot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapa badiahon hari minggui. Dina ono marima ulahamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papitohoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaono marido ditopa debata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papitohoni, di baheni do umbahen nadi pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Ido yang go saatna, rap mangido gogo mahita tu debata lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amen.
potima dosata di adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbahen dipangido hami. Sai sundati ma toru-torum. Asa unang mangonai betu hami, sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata di hasesaan ni dosata, Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Sungguh Tuhan minadi jalamu untuk dibataki uhir pati uturu hakinu untuk dibataki beresi holudi haroromi dahi sarta diki di hormat Tuhan abini untuk dibataki lehon hatami mata padaki dibataki Tatangihon mahatani debata, ima turpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat di Rom walu, mamukasian ayat onom sahatu ayat 10 sada, tajahama namar sikat sorin. Hai ai hamatean do harohaon ni daging, alai angoluan jala hadamean do anggo harohaon ni tondi. Alai dang tarhalomohon debata akka paroha daging. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do tondi alani hati goran, nang pe mate pamatang alani dosai. Edo yang gosatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin.
saha tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok porto ibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, iman nati nubuhoni si Maria, naga begabian sian tondi parbadia, andorang sohabuan. Ido tuahata natu maon na bernit, di panghumuan in silatus, namate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubano toru, na mulak mangolu diari patoluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, manguhumi alak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, doho dia ngoluan nasoras sudah. Amin. Tabi gemah wartani huriata. Napatakason hujahami matikting na masa do na naik pamasauta di huriata di bagasan sa minggon. Goarni mingguta sadarion ima minggu judika. Manang luluhon au Jahoba na tersurat di Pesalmen bidu 23 ayat sada a. Jala topik ni mingguta sadarion ima debata mangalehon toddi hanguluan. Topik na perjolo manginang si jahanon nami ima sermon parhalado. Di hari Jumat pada tanggal 27 Maret 2026, sermon parhalado masuk mai pukul 10.00 WIB. Pelayan firman Tuhan di minggu sedarion tanggal 22-26 di permingguan manogot nakinin namar jamita ima amak paditata padita dodi i simarmata STH Narosian HKBP Soreang. Sermon Week di hari Rabu tanggal 25 Maret tahun 2026 pukul 10 siang WIB. Week 2 di Bagas ni keluarga Nyonya W Arwan Boru Silitonga na beralamat di Jalan Lurah nomor 22. Kemudian week 4 di Bagas ni keluarga B Hutasoit Boru Panjaitan beralamat di Jalan Cianjuang Gang Aswari RT 04 RW 02 nomor 151. Wikwalu di Bagas ni keluarga J Stinjak Boru Gultom nah beralamat Jalan Sadarmanah 42 Cimahi. Week 10 di Bagas ni keluarga Situa K Sianipar Boru Sirait nah beralamat Kompleks Cipagran Blok B3 nomor 3 Cimahi. Kemudian week 12 di Bagas ni keluarga Nyonya Lumban Gaul Boru Sibajutak beralamat di Komplek Bukit Permata Blok F2 nomor 35. Di hari Kamis tanggal 26 Maret 2026 pukul 10 siang khusus week 5 masuk pukul 10.30 WIB. Week sada Nyonya H Haryanja Boru Manulang. Alamat Jalan Ibu Ganirah Gang Irmain nomor 24.
Wik tolu di bagas ni keluarga Nyonya H. Pasaribu Boru Panggabean beralamat di Jalan Pojok nomor 206. Wik 5 di bagas ni keluarga Nyonya TM Sirait Boru Pasaribu beralamat di Jalan Salakadomas nomor 11 RT 07 RW 12 Sangkuriang. Wik 6 di bagas ni keluarga Nyonya Silitonga Boru Situmorang beralamat di Jalan Jati Raya Blok A3 nomor 10 Perumahan Marga Asi. Wik 7 di bagas ni keluarga J Malau Boru Tanggang beralamat di Pondok Cipta Mas 2 Blok A2 nomor 7. Kemudian Wik Sia di bagas ni keluarga RM Gultom Boru Manulang beralamat di Komplek Puri Cipagaran Indah 2 Blok A5 RW 6 RT 01 nomor 18. Kemudian Wik 11 di bagas ni keluarga EA Sihotang Situade Boru Huta Barat beralamat di Jalan Bio Farma 1 nomor 14 Komplek Bio Farma Babakan Cianjur RT 06 RW 07 Gunung Batu. Nah palimahon namanginang amplop topangan dana resort. Di hari Minggu na naing roon tanggal 20 Maret 26 patu paudo papungu pelean amplop lao tu topangan dana resort tapasahat mai ditiki na papungu pelean paduahon hita tujolo alani i tatu pahima di bagasan las niroha. Na paono pemsia manginang amplop pangurupion manang persembahan tali kasih. Di hari Minggu sedarion tanggal 22 Maret tahun 2026 patu paun di huriata do papungu amplop laho mangurupi ruas ni huriata imadora si mangucong tata usaha Debora Wik 5 sialana hona bencana angin puting beliau jabu inganan Nina Sida. Amplop papungota mai tujolo di napa sahat pilihan paduahon alani i tatu pahima di bagasan lasni roha amplop di parade di Huria. Selanjutnya mengenang ruas na moding. Di hari Senin tanggal 10 2006 naung salpu nunga marujung ngolu inang gauna boru sinaga manang opu feri boru. Sorang di tanggal sada Juni 46 tutup umur 80 tahun nama ringana di Istana Gardenia Jalan Kolmas Cimahi Wik 5 di hari Kamis 10 Maret 2026 nungap di Pataru tu TPU Kerkov Lewi Gajah Cimahi. Sayang giat ma tumi butara pul rohani keluarga na tidak dikonna nunga di pasahat uang duka sian Huria. Selanjutnya penyerahan amplop tali kasih. Hasil ni amplop pangurupion na pinapungu di Huria seksi perempuan pos permingguan kota baru Parahyangan dan pos pelayanan Cipatat di Pasahat ma di hari Rabu 25 Maret tahun 2026. Kemudian mengojakon manang pelantikan pengurus seksi. Di hari Minggu tanggal 20 Maret 2026 di permingguan arian patu paun ni huriat tama pengojak konon manang pelantikan pengurus seksi naib baru sialani akan naung patu pahon pemilition jalan naung tapilit asa dilaporhon ma tu ketua Dewan Nabe.
Kemudian ibadah Passion Sada 2 dan Patuluhon. Di hari Senin, Selasa, dohot Rabu tanggal 30 sada Maret, dohot tanggal 1 April 2026, di Patupa Huriado pertangyangan Passion Sada, Passion 2, dan Passion Tolu. Nama renganan di gereja, dalam masuk pukul 10 sia wib, on maroster ni pengisi kor di ulau ni. Nah perjolo acara Passion Sada, pengisi kor Ina Gracia Ima Ama dan Ama Eksaudi. Paduahon Passion 2, nah pengisi kor Ima Ina Gloria dohot Naposo. Nah patuluhon manang Passion Tolu, na mengisi kor Ina Deborah dohot Ama Joshua. Kemudian pas 10 sadahon perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus ulaun na hohom. Nah perjolo manang A di hari Jumat tanggal 3 April 2026 di Patupa Huriado permingguan. Manang kebaktian perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus diudu hamamate ni Tuhan Yesus diudutima marulaun nabadia. Kebaktian menogot masuk pukul 7:30 wib. Kebaktian harian masuk mai pukul 10 sada 00 wib. Manang holat 2 hari do permingguan. B. Fragmen manang drama singkat. Detik-detik hamamate ni Tuhan Yesus na pinatupan ni seksi remaja. C. Di pukul 10:04 wib di Patupa do ulaun na hohom. D. Di hari Jumat tanggal 3 April 2026 di Patupa do marulaun na badia tuak karuas na mersahit renge manang sahit manahun. Dimulai mai pukul 10:00 wib. Kemudian pesta perninggotan ari haheheon di Tuhan Yesus. Manang kebaktian kebangkitan Tuhan Yesus. Di Patupa Huriata do pesta perninggotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Akaon ma kegiatanna. Perjolo buha-buha ijuk subuh di hari Minggu tanggal 5 April 2026 di Patupa buha-buha ijuk atau manang subuh masuk mai pukul 5:00 wib marenganan mai di gereja. Paduahon pesta perjolo perninggotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pasca perjolo di hari Minggu tanggal 5 April 2026. Pesta perjolo perninggotan ari haheheon ni Tuhan Yesus pasca sada. Permingguan manogot masuk mai pukul 7:30 wib. Permingguan ari masuk mai permingguan arian masuk mai pukul 10:00 wib. C. Pesta paduahon perninggotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah 2. Di hari Senin tanggal 6 April 2026 di Patupa Huriado pesta paduahon perninggotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah paduahon masuk mai pukul 10:00 wib jala sekali kebaktian. Hulangnya manginang di hari Senin tanggal 6 April 2026 di Patupa Huriado pesta paduahon. Perninggotan ari haheheon ni Tuhan Yesus pasca paduahon masuk mai pukul 10 sia 00 jala disi sehali kebaktian. Kemudian kebaktian sore. Domutu pesta perninggotan haheheon ni Tuhan Yesus manang kebaktian Tuhan Yesus. Kebangkitan Tuhan Yesus, kebaktian sore di hari Minggu 5 April 2026 ditiadakan. Jemaat dapat beribadah di kebaktian pagi atau di kebaktian siang. Lanjutnya rekening bank BTN. Nunga di bahen rekening ni Huria nai baru merhite bank BTN.
naga berekening Huria menggati rekening BRI. Sialani tuak karuas nanaik pasahaton. Pilihan nunga boy ditransfer tu rekening Bank BTN dengan nomor 0091 0188 000463 7 atas nama HKBP Jalan Lurah. Kemudian sumbangan di Jalo Huriat tado sumbangan sada 1 unit televisi merek Samsung 75 inch sian keluarga si tua P pangaribuan boru nenggolan wik opat mauliatema di Nasida. Pasapulimaho menang na terakhir padidion na badia. Di hari Minggu tanggal 5 April 2026 nanang roon patu paun huriat tado padidion na badia. Tua karuas nanang mabuan terdidi asa di daftar matukator huria jala dibuan masurat pengantar. Sian si tua wik na dohot melampirkan akte kelahiran dohot keluarga Nasida. Songonima amanginang tikting namasa dohot nanang pamasaut tadi tonga-tongani huriata mau liate madi tuhata suang songoni nang dihita saluhna. Tuhan memberkati. Shalom. Marende Mahita Uhud Tapasahat Peleata. Tuhan sito pasalu hono naman mulia
Kami ni di batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta dihamudong asaha porsiaon, ta tangihom mahatani di bata di minggu sadarion di minggu judika, ibana tersurat di Hesekiel bidu 37 ayat sada sahatu ayat 14 pai huti-hut tamu ma hujaha hatani itu hatta. Dungi songgok matuau tangan ni Jehovah. Jala ditogio nau haruar marhite-hite toddi ni Jehovah. Jala di Paulo nau di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jolma namate. Dungi ditogihon ibana au mamolu sial labung nasida tuk humaliang. Gabeida ma godan situtu mararahan di atas sisik ni rurai. Jala ida ma masak situtu do luhut nai. Jadi nina ibana ma tuau ale anak ni jolma atehe tagamon terpangulu dope akad holi-holion gabinikuma ale Tuhan Jehovah hodok botosa. Jadi ni naibana matuau manurirangi mahota ringot tu akka holi-holion jala dohonomu matunasida ale holi-holi akka namasaki tangi hok kamu mahatani Jehovah songono do hatani Tuhan Jehovah tu akka holi-holion ida ma au mangaleho toddi tu bagasak kamu asa mangulu kamu jala au mangalehot tu atas hamu akka urat-urat lohot patubuhon sibuk di atas samu. Jala au mabaik kamu marhuli kuling huhu mangalehot toddi tu bagasak kamu. Asa mangulu hamu. Asa tung ditadda hamu au do Jehovah. Jadi manurirang maaung songon naung tinonahon itu au. Jadi di nama nurirangi iau Roma sada suara. Jalaida ma masa suara namar ngongos. Gabe masih topotan akka holi-holi ganup tudonganna. Dungi hubereng ma. Gabe ida ma nunga marurat-urat nasida jala tubuh sibuk. Jala leap hulik kuling di atas nasida. Alaidang adong dope anggotodi di bagasan nasida. Dungi ninna ibana matuau. Manurirangi maho tu toddi. Manurirangi maho tutu ale anak ni jolma. Jala dohonomu matu toddi. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Roma ho ale toddi sian desa naopat. Jala mangulus maho tu bagasan halak na binunuon asa mangulu nasida. Jadi manurirangi maau songon na tinonahon na itu au. Gabi Roma todi itu bagasan nasida jala mangulu nasida. Laos diojakkon pat nasidai. Perduan parangan apalan na bulon sahali doi. Dungini naibana musa itu au. Ali anak ngijolma. Akka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi. Ida ma akka nasida madok. Nunga tung masak holi-holi nami. Jalapesan arop-arop ni rohanami. Naung pidum dohami. Di baini manurirangi maho. Jaladok matunasida. Songonot dohatan ni Tuhan Jehovah. Ida ma au mangukap tanoman muna. Jala au mabuak kamu nakok siat tanoman muna. Hamua liak kabangsoki. Jala au manogihok kamu mulak tu tano Israel. Jadi tadamuna maau jala tadamuna maau do Jehovah. Ia dung huukap tanoman muna. Jala hubuak kamu nakok ale bangsoki siat tanoman muna. Au huhuk mangalehot todikku tu bagasa kamu. Asa mangolu hamu. Jala au mabaik kamu marhasonangan di tanomuna. Asatung ditadahamu au do Jehovah namadloki. Huhuk mabahesa ninna Tuhan Jehovah.
Ilo sahatna. Horas malihita manginang. Selamat hari Minggu. Jadi mololuk sahat tu Minggu Judika nungahera sahat tita tu sada panit dangion na luar biasa. Molo di tradisi gereja mula-mula, apalagi di HKBP setiap hari Minggu hiat do dijaha pasioni. Saya titing dijaha ma pasio perjolo satu minggu reminiscere ade. Nah, dijaha mai setiap minggu berkembang. Luluhon awali Jehovah, Judika. Molo holang tabege istilah hata luluhon au ale Jehovah. Ado hati Indonesia na. Artinya hamuak kadongan ada sesuatu yang tidak bisa dikerjakan atau dilakukan oleh orang yang berkata lulu hodau ale Jehovah. Tadok ko majo dampingi. Dan banyak hal yang bisa kita lihat istilah mangaluluhon, diluluhon Jehovah. Hamuak kadongan molo diturpukta sadarion di pamerengon manang na di pewahyuan na adong di kitab Yehezkiel manang Hesekielon ditongan ini pidi ibana di berengi mana ma adong sada ulaon na suapala tolak ni mana sa sitong na mangulahoni dohot di luar ni kendali, di luar nalar berpikir ni ibana. Adong istilah na barjolo na sangat luar biasa tabereng hamuak kadongan marhite turpuktod ima di ayat na barjoloi. Dungi songgo matuau tangan ni Jehovah. Tangan Allah ada di dalam dia. Dalam penglihatannya, dalam pewahyuan yang ada. Songgop tangan ni Jehovah. Hawak kadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molo tahatai songgop. Berarti dia bertindak sendiri. Molo songgop pidong abbaroba tu sada dakka-dakka. Dagnay rokod dakka-dakka itu sommaho songgop daong. Alay na rodo pidong barubay manaksibahuy manangahamay songgok may mana tu sa dadak-kadakkan na lomoro hana di dia parmiatan na. Songonido di tonga-tonga ni turpukon songgok tuau tangan ni Jehovah. Ada sebuah kisah yang menarik. Dungi hamuak kadongan merhua tangan ni Jehovah. Apa yang dilakukan oleh tangan Allah? Tangan Allah membawa dia ke sebuah rura ninna hauma. Dibuang may mana tu si. Jala di tonga-tonga ni rurai. Adong madiberengi mana tulang belulang. Kamu majok kadongan amanginang. Namanat darura dope, namanat da polak, tobak. Molo riwayat kita tu sada tobak. Molo bebiak ro boy do pelari. Boy do be martaburi, boy do be dia. Alai molo topuri ber kamu tengkorak. Di polaki sahalak muna kita jumpa dengan tengkorak. Jangankan di tempat yang sunyi, mungkin di rumah kita kalau tiba-tiba ada tengkorak. Jangan-jangan kita ikut menjadi tengkorak ala nunga ala mabir pitor mate. Boy somori boy ketakutan. Dia melihat banyak tulang belulang di situ berserakan. Bahkan dalam teks dia dikatakan dia diperintahkan berjalan mengelilingi kembali. Dia jalani banyak sekali yang sudah kering. Ngagoda kia bedisi akka tulang belulang na kering. Hola sada do halak batak na sobabiar mamereng tulang belulang tiki mangukal holi ni na tua-tuana. Anggoy na lasar rohani halak batak
Moloboy di okkal holi ni na tua-tua na di padomu tu sada tabak ate manang tugu anggoy luar biasa do. Na soboy do joputon na holi-holi iumbaan na torus. Alani si hol na may tu na tua-tua na yate. Ido. Alay di bareng ibana may isongoni. Dungi datang suara. Datang firman. Kamu telah melihatnya. Boy do Peter Pangolu holi-holi on. Bapak Ibu Saudara, kita melihat ini sebuah hal yang sangat menarik ketika suara itu, suara Allah bertanya, apakah ini masih bisa dihidupkan kembali? Boy do pedi pangoluon akatengkorakon akatulag belulangon. Saudara yang dikasihi Tuhan namanginang. Dengan tegas dia berkata, "Holo mabotai Tuhan." Dan ini yang menjadi menarik nanti bagaimana kita merespon segala anugerah firman dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara. Sehingga Allah berkata, bernubuatlah. Manurirangi maho. Dok mamarsada akka holi-holi. Dungi roy bada songonodo hada na kusirirakon hobartu dan ito dahon na tuau merdomu ma. Apa yang terjadi? Semuanya bersatu ketika itu dulu berserak molo disot tanganna molo disopakna molo disan tengkorak ni si majujungna molo firman Tuhan madokon marsada mai silului dongan nabi lalu apa kata firman Tuhan lagi dungi berfirman mai bana di bain marurat-urat sahatu na ilakopon hulik kulingna sudah sempurna menjadi manusia yang utuh dalam penglihatannya, tetapi hanya satu yang tidak bisa, belum mereka adalah organ tubuh yang telah sempurna tetapi tidak mempunyai jiwa di dalam hidupnya, tidak mempunyai roh di dalam hidupnya. Roma musede bata manurirangi mahotu todii dokma asaro todii dugi Roma mana ale todisian opat mata angin opat do besarate nang pe di mata angin ini adong walu tahe ala yang go pada dasarnya kan sianido timur tenggara selatan barat barat daya utara barat laut okay. Alai opat doang go sumbu utamana. Roma isian na opati. Mangulus maibana. Jala hehema dungi gawe martodi ma nasida. Ima pamerengan na parjolo. Alaya manginang. Napadua hot tabereng dison. Di patorang do pamerengani. Itu diartikan. Tetapi dalam pengilhaman yang lain jarang sekali diartikan apa yang diilhamkan. Tapi dalam teks ini jelas diterangkan bahwa artinya adalah itu bahwa tengkorak itu adalah umat Allah yang berserak. Bangsa Allah yang hidup dalam pembuangan, yang tidak mempunyai pengharapan lagi, yang tidak mempunyai masa depan lagi. Mereka sudah terlunta-lunta, mereka sudah tenggelam. Ido di baik di simolo tajaha mulai sian ayat. Sapuluh sada. Sahato ayat 10 pati. Dangadong be pengharapan nasida. Mereka sudah mati rasa. Dangadong be nanihirim nasida. Ikon na magabe jolma manang ikon na mahamba nasida selama-lamanya. Mereka tidak berkutik lagi karena kekuatan-kekuatan bangsa lain. Mereka tidak berkutik lagi karena kekuatan-kekuatan kerajaan lain. Mereka tidak bisa
berbuat apa-apa lagi. Tetapi firman Tuhan di tonga-tonga ni turpukon hamuak kadongan au mangaluluho pangsoki. Allah berkarya kepada bangsanya. Ketika bangsa Allah sudah mulai merasa tertekan hidupnya, tidak berarti lagi hidupnya, tidak mempunyai lagi masa depan, maka firman Tuhan ketika roh itu bertanya kepada Hesekiel, boylo Peter pangoluon akka tulang belulangon roh alusna saguru dihodo oleh Tuhan. Otoritas itu ada bagi Allah. Hak penuh itu ada bagi Allah. Bahkan ketika kita menyatakan dalam firman Tuhan, tiada yang mustahil bagi Tuhan, tulang belulang saja bisa dibuat menjadi utuh kembali. Semua orang-orang yang sudah tenggelam kehidupannya, tenggelam pengharapannya, tenggelam masa depannya, ketika Allah ada di dalam dia dan firman Allah ada di dalam kehidupannya, Bapak Ibu Saudara, lihatlah Allah yang menguasai hidup manusia, Allah yang menguasai kehidupan setiap insani yang mau berkata saguru dihoma Tuhan. Dia menyerahkan total kehidupannya, dia tidak merasakan lebih tinggi dari Allahnya, dia tidak mengatur Allah. Dia tidak berkata kepada Allah, hidupkanlah Tuhan, pangoluma Tuhan. Dia tidak pernah berkata seperti itu dalam teks. Tapi dia berkata, saguru dihoma oleh Tuhan. Bapak Ibu Saudara yang dicintai Tuhan, alangkah indahnya kehidupan kita ini. Ketika saguru dihoma Tuhan sudah ngolukon. Tabonai parngolun taon amanginang nang pegodang parukilon, godang hasusaan, godang hamaolon nata adopi, seakan-akan dangadong hari esok bedi ngoluta. Alai molodung saguru dihoma Tuhan ngolukon, luluhom maawale Tuhan. Akhirnya apa yang ditakutkan manusia itu boleh Tuhan lakukan dalam hidup kita amanginang. Ruah, roh Allah yang ada menjadikan tulang belulang menjadi bernapas. Duksikop ditopa di bata jol mana perjoloi siat tanoliat. Di bereng mah diobus semahosa hangoluoni sia bubung ni igungna roh Allah, ruah. Las ido nata bereng diso. Bapak Ibu Saudara, apabila hidup kita ya lo hamuna tahebak kilala dang mararti ngulumunaon. Pernahkah Bapak Ibu Saudara sampai di titik yang menyatakan hidupmu tidak berarti lagi? Alani hamaolon na niadopamu dang marguna bingulukuk kabe inah. Apakah kita pernah sampai di titik terendah kehidupan kita yang menyatakan saya tidak berguna lagi, saya tidak mempunyai apa-apa lagi, lebih bagus saya mati, lebih bagus saya ini, lebih bagus saya akhiri semuanya. Itu terjadi ketika ada dilema dalam kehidupan kita amangina. Alai persoalan nah, kamu milik Allah, amanginang kamu milik Allah, tulang belulangmu juga milik Allah. Dan walaupun apa yang terjadi dalam hidupmu, ketika roh Allah masih ada bagimu, bangkitlah. Hehe doho di nilai-nilai perjuangan kehidupanmu, dinilai perjuangan imanmu. Kamu harus bangkit berlari. Dan terkadang iman kita digerogoti oleh dunia ini. Dan marhuaso hita. Seakan-akan robot ngoluton yang tidak punya pengharapan. Kita bekerja tapi tidak punya pengharapan. Kita melakukan sesuatu tapi tidak punya pengharapan. Itu adalah pekerjaan robot yang tidak ada roh Allah dalam hidupnya. Molo robot ya HP diulahoni dengan dokter dini. Sudedo ulahoni tapi dia tidak mempunyai pengharapan ke depan. Tetapi orang yang percaya, dia melakukannya di dalam roh Tuhan. Ketika roh Tuhan ada dalam hidupnya, dia tidak akan menderita. Mari dia maju kita saya Pak. Pak Jo, edete.
Deoma. Tu debata dapat kirimoni di tanah Ibanado hapus sakit totong do diramut ilakaki Harapin debataki dosumarihona posrohaki sonamdo ibanado namandongani ibanado matdongani ibanado mangaluluhon sonang marohatta amanginang asal madibaga sa todi ni Tuhani unang mabiyar jala omma mempertegas imata unang madele di situasi ahape parhorsihan ahape nata adopi di baga sang ngolutto baru nung sa hatita tu minggu panahon ni Jesus taingo ma hosa nanilehon na tuho mangolu mahita jala hea mahita di baga sa dosa alay ipenunga ditobus Jesus marhite mudarna jalani mudarnay dilehok ko sana hubok ko pita akabardosa atong dangadong be partikian niya ka ng tinobus dangadong be partikian niya ka ng niseles di pasay utangna dangadong be partikian ni madabu tuaka padelean alay ngot do ibana alay hehe do ibana alay bangkit dia dan berjalan terus sesuai dengan arahan dan amanah dari hukum Allah dan perintah Allah hatani debata dia akan taat kepada firman Tuhan ido mang taidang jalaido sobuni rohatan namar Tuhani dang pasobon na hape tungpe marage daging taon tungpe rage daging taon nagpasobon na lokang todinay siya kita di baga sa todinay ma manguluhita jala margugo ato di baga sa todinay Tuhani maho ay ido mangaluluhok ko arian doho borngin ibana do marporang humokopo arian doho borngin ibana do sumarihoko arian doho borngin nang pegudang na boy manigay pikiranmu di Portibion nang pegudang na boy herana mabay ko hacita di Portibion molo Tuhanmu dodongammu dang mabiar horisi dang tarhahua di Portibioko dang tarhahua ni Portibion nang pemate daging mi nang pemarserak koli holimi alay sadadoy anggo di bagasan toddi ni Tuhani hita mangulu betama borhat tu partotangan na balgay betama amanginang borhat tu partotangan na balga sa dia leleng na hita loason ni debata martotang ni haporsiaw di ngulutaw unang sumurut haporsiaw mo tutuhani jangan pernah letih dalam imanmu kepada Tuhan sebab di dalam keletihanmu Tuhan ada bagimu untuk membuatmu semangat kembali menjalani hidup ini sebab kita adalah milik kepunyaan Allah bukan milik dunia. Allah memberkati di pasu-pasu Tuhan Jehovah Maha Musaluhutna lahu mardalan di hasyanganon ingot unang sanga humat dele tingulung berjudo Tuhan mi mangalehon hosa hangoluan tuho di pasu-pasu mahita saluhutna amin. Pasu-pasu mahatam unang wadili hami moloro parukilon unang gabedang berpakirimo kami moloro hasusaan alay marpakirimo na mangulu mahami bartu hatam ay porsiado hami daktar hahua portibio kami anggo hatami dingulu nami hodo mangaluluhok kami molo pehera na merus
huli-huli nami Tuhan. Molo pehera na gali pamatang nami. Molo pehera na di palea-lea. Molo pehera na so di halomoho portibio. Alayak na porsia di huli Tuhan. Dangoloi so mga sahot todimi. Mardalat do ibana. Molo pe tartutuk hehe do ibana. Siani mga sahon todimi. At todima na panguluhok kami, todima na mga luluhok kami, ariat dohok borngin, di bagasa parngulon nami. Pasu-pasu ruas ni Huriam, pasu-pasu akanamar si taonon. Lumobi ma keluarga, poparan na tininggalhon ni inanami, puperi boru sinaga, alanung nga jumulo marujungulu inanami na tua-tua nasida di harana salpui, todi porbadia, todi pangapul mangapuli nasida, mapergugui nasida, paswakon akka ilu-ilu nasida le Tuhan, gabilas ni roha. Ale Tuhan, ruas ni Huriam na marsahid, pasu-pasu dakagora kami, sada-sada alay mga sahon asin ni roham, malumma akka na marsahid. Ale Tuhan, perdalanan ni Huriam, hupasahat kami tuho. Lumobi manang dibaga sa tikyon na yung pasahaton nami sosial. Tadda niya kaholong ni roha nami sa resort Cimahyon. Tu keluarga ala di minggu-minggu na salpu. Terjadi bencana, imali Tuhan naro halisuksum. Jalahona sa dajabu ni ruas ni Huriam. Pasahaton nami sa kaporsyon nami. Dohot siatod dinami. Jalo majumului gabi pilihan na hutus dia lupam. Sudi mapasu-pasu ruas ni Huriam. Namet satu ng matua. Gonggop pami mga sahot todimi. Di bagasa Jesus Kristus. Amen. Tapasa mapiliata pilih padua huda manginang. Songoni dohot amplop talikasi. Nanang pasahatot ta tu keluarga. Aladong ruasta nahona halisuksung. Bagas nasida di hari nasalpu, jadi nanggudalat ta mangurupi nasida siya kapor siota tapasaha ma turebata. Mari di maita. Tuhan patulus masa kami
Tuhan patulus masa kami parbadiai ma pikiraki ulan alani dengan mesum terbenam tu banua Tuhan patulus masa kami Jog mahamu saluhutna. Sai togu malakaki kehimaadu nyatuni tentang hamian dirohaki Tatangyakum mapiliata, ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na ringgan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi toniru di pamataku hosarohut gogoki rodi saluhut ataku upasahat itu nasa satu kudu Aliyaman namin na di Banua Gijang. Saya pinarbadia magwarmo. Saya ro maharajaw mo. Saya sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siap hari. Saya sama dosa namin songop panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unang hami to gihot tu pangudjunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaun duhut aguku rodi hasanapon saleleng nileleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin, amin, amin. Selamat hari Minggu Marihita. Selamat hari Minggu.